Coïncidence. Six ma bite. Moi je connais son code, c'est bon. Du coup, mission repérage, les gars. Une Navy Seal, j'y vais. On y va, Jojo? On fait une escouade de deux, vous nous attendez là. On fait... vous quatre, vous restez là. Vous deux, vous allez vers la droite, moi et Jojo vers la gauche. Et ta gueule. Non, mais ouais, moi et Jojo, on passe par là. Ouais, mais après, vous allez là-bas, nous là-bas. Et vous nous attendez là, et puis dès qu'on revient, bah, on attaque quoi. Et là, je pense que tu vas te prendre, tu vas avoir mal. Je pense que ouais. Bon, le début de partie, c'est quoi? Ah, c'est là que ça commence. Il y en a un, il y a Saoki. Bah, Jojo, mais on capte pas ici. Téléphone, on sait jamais. Début de partie. Ta mère, elle suce des grosses queues, ça là. Ils vont dire, ouais, on n'a pas entendu. Ça va déjà qu'à eux, ils entendent rien. 4 fois on a refait l'action. Début de partie. Ouais, ils vont t'entendre. Ah ouais, là, ouais. Partie. Non, on va pas de partie. Bon, allez, Jojo, repérage. Putain, ça me branche. Ouais, mais restez là, moi et Jojo, on part qu'à deux faire repérage. Allez. Disperse-toi un peu là, je me disperse pas. Aïe. Ok. Go. Bouge plus. Là-bas, dis-moi ce que tu vois. Je vois un truc bouger, mais je sais pas si c'est un mec ou un branchage. Non. Bon, allez, on avance. Non, c'est bon, c'est un branchage. Passe à l'air. Suive. Ouais, pourquoi les forêts pas? Il est parti en forêt, c'est chiant, putain. Jojo, j'arrive sur une plaine, moi. J'arrive sur une plaine, moi. Ok, ok. Je te dis dès que je m'arrête, hein, puisque après c'est à découvert, quoi.
3 vies. C'est allié devant, on peut y aller. Allez, go. Les gars, ils sont où? Allié derrière, allié, allié. Vous avez besoin de renfort? Ils sont où? Les gars, ils sont où? On a besoin de renfort ici, je veux. On reste là. Il y a le sniper là-bas au bout. Et où? En bas, dans la pente. Ok. Ouais. Là-bas, il y en a un, les gars, faites gaffe, vous êtes à découvert, il y en a un là-bas. Un qui reste pointé ici. Ben, non, non, c'est pas de chez nous. C'est bon, il y a out, je l'ai eu. Il y a extraction ou pas? Extraction! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Extraction! 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You!
Lucas, c'est que c'est avec toi. C'est où Je sais pas, je sais pas. Bon, on en a eu deux là. Vas-y, vas-y. On va faire un interrogatoire. Ouais, il repart à son spawn. Essaye d'en suivre en face. Là on avance, on va nous allier. Non mais là il y a Lucas. Lucas Raptor. Oh ouais, il y a un Raptor, ouais. Essaye. Toujours. Oh ouais. On a une grosse perte d'alliés là-bas les gars. Change de chargeur. Si, c'est bon. Ouais, ils me disent. Jojo, t'es out? Putain. Oh putain! Je suis encerclé, attends. Hein? C'est pas possible, on est que deux. Putain, il y en a un qui essaie de m'avoir, il y a un sniper et puis là il y en a un autre. Je fais quoi gros? Essaye de le looker là-bas, il est derrière un arbre. Putain. Tu l'as vu? Ah putain, je suis encerclé mec, c'est la merde. Je le vois plus là. C'est bon, je l'ai eu. J'ai eu le sniper, il reste plus que le gars dans la porte là. Essaye de l'avoir. Il va chercher son collègue là. Renfort les gars! Putain, il y en a un juste là-bas. Derrière l'arbre, le même. Ouais, il y a un snipe, attends. Vas-y, vas-y. Il est out, il est parti en bas, je crois. Mais là, il y en a un là, on est plus que deux. Et il y en a un là-bas. C'est chaud, il y a un sniper, gros. Vas-y, bah vas-y, tire de suppression. 3, 2, 1. Vas-y, essaye de l'avoir. Toi, tu peux l'avoir maintenant. Benji, il est avec nous ou pas? Hein gros, Benji, il est pas avec nous?
Benji, il est avec nous ou pas? Bah, non, il est pas avec nous. Oh, je me replie! J'ai chaud à mon cul, mon gars! Putain de merde, il y a des snipers! Replie, on est encerclé là!